Tus no yog tsaug na. Tsaug loj kawg. Tus tsaug loj kawg na. Ib tug pw nram no, ces ib tug yog tus no na, tab tom los mus na, no yog tsaug na. Tus no yog nploos nyob Meskas teb na. Tus no yog nploos nyob Meskas teb. Nploos Meskas teb zoo li tus no. Ces cov nploos no mas pw saum ntoo na, cov nploos no mas tsis yog nyob qhov av lawm. Cov nploos no pw saum ntoo keej heev os. Ces lawv cov uas muab cov nploos no tua noj mas lawv hais tias qab kawg thiab no na, tab sis mas kuv ho tsis tau noj na. Tiam sis lawv cov uas noj lawv hais tias qab tas zog thiab no na. Tus no yog tus tsaug nyob teb chaws Meskas teb na. Tus no yog tus tsaug na, tus tsaug nyob Meskas teb. Tus no mas nws tsis nyob hauv qhov av na, tus no mas nws pw saum ntoo xwb os, tus tsaug no na. Ces lawv cov nyob sab qaum teb mas lawv muab cov tsaug no noj tu noob li na. Lawv hais tias qab tas zog no tab sis mas peb tsis tau noj, tab sis lawv noj lawv hais tias qab kawg no na, tus tsaug no na. Ces tus no yog tus tsaug nyob teb chaws Meskas os, ces tus tsaug teb chaws Meskas txawv tus tsaug teb chaws Nplog na. Tus tsaug teb chaws Meskas zoo li no na. Tus no yog tus tsaug nyob teb chaws Amelikas na.